Okay, malɛ, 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 nɛy da̱ŋ rɛw ti ci bɛ rɛy tɔ malɛ, cä luny jɔw, cä luny jɔw. Cä luny jɔw, kä luɔ̱nyɛ jɔw kɛ celebration. Luɔ̱nyɛ jɔw kɛ celebration, baba welcome ni Nyaadi̱t Yet Mun Lual. Baba welcome ni Duany Di̱t Yet, Nyaadi̱t Tet. Nyiman wuni Nyamɛ Wäth. Nyamɛ Wäth cɛ cop, cɛ cop. Ci Nyamɛ Wäth cɛ cop. Jiɔni jɛ welcome. Baba jiɔni jɛ welcome, ala ɣöö ɣän baba raw ni ŋän. Baba nyuɔ̱ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Baba nyuɔ̱ni nɛy tin kɔn ti la da̱a̱ da̱a̱ kɛ Nuääri. Nuäär weu jiɔni kɛ cia pel. Ci Nyaadi̱t Yet cop, cɛ käny yiër. Nyaadi̱t Yet cɛ cop. Nyaadi̱t Yet cɛ cop Mun Lual. Ba raar kɛ jiɔni Duany welcome. Welcome home. Ta̱a̱ kɛ celebration bia liɛŋɛ nɛmɛ diet danɔ mat kɔn kɔn Nuääri diaal jɛ nɔn. Welcome on Duany Nyaadi̱t Tet. Gɔaa lɔŋ nɛy ti naath, gɔaa lɔŋ Jinubin diaal kɔn liŋ yɛn a gua̱a̱th ɛmɛ ba raar kä tɛth lɔaac, kä tɛth lɔaac, kä tɛth lɔaac, kä tɛth lɔaac kɛ ɣöö ci Nuäär, unity Nuäärä cɛ luny jɔw. Ci unity Nuäärä cɛ luny jɔw. Nyaadi̱t yet, nyaadi̱t tet, nyamɛ jiäk thok, nyamɛ rui̱, nyamɛ nhɔk maar, nyaadi̱t yet cɛ ɣɔw bap. Jɛn cɛ ɣɔw bap min cɛ liŋ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci wur jäŋä liak a rɔɔdɛ. I̱ bɛ kä näärikɛ ci nyaadi̱t yet cɛ cop. Ɛ lär ɛmɛ wëë kä gaat di nac gɛɛ kä diaal ɣöö kamɛ ɣɔ̱k raar. Ɛ thäk bä raar na̱k kɛ duany. Kamɛ kɛ raar kɛn dee diaal ram mi tekɛ dɛlɛ a kamɛ raar a näk ɛ duany. Nyuɔ̱ɔ̱r ɛ duany kä jɛn puɔ̱nydɛ mɔ yɛ jɛ kɛ pi̱w ɛ duany mäth ci nyaadi̱t yet cop. Cɛ cop kɔɔr gan man ni mëë kuël ɛ lat. Mëë lat ɛ mëëdan. Yɛn ɛ näk kɛ yɛn ji̱ ti̱i̱l ɛ diaal la ruac kä media. Nɛy diaal ɛ la jiök ɛ ɣöö yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ te la ruac te la kɔm thuk kuäär ɛ biɛtdɛ. Kui̱ yɛn mi lat kɛ gaat ɛ tɔ̱ piny kɛ tɔ̱n cikɛ jiɛɛn. Ley in di̱i̱t ɛ la ley in di̱i̱t. Ka̱ŋ ma kanɛ ja jäl. Ɛn tämɛ la ɣöö jɛn ci tha̱a̱nɛ cɛ cop, ci läŋ cɛ cop. Läŋ cɛ cop. Ci läŋ cɛ cop. Bä näŋɛ raar kɛ tɛth lɔaac kä jiɔ nyaadi̱t yet, welcome home. Welcome home Nyaŋgön. Welcome home. Welcome home. Nyamɛ gɔaa, welcome home nyaadi̱t tet, nyaadi̱t yet, nyaadi̱t thurual. Nyuɔrɛ kɛl yɛn ɛ gaat muɔɔri. Kä bi Kuoth yɛ ka̱m Victor. Bɛ yɛ ka̱m, bɛ yɛ ka̱m juc. Victor ɛ duundun. Victor ɛ duundun. Victor ɛ duundun. Victor ɛ duundun. Ɛ jɛn ben ŋa̱ran ma thil ma dɔ̱diɛn la ni celebration kɛ wur jäŋä. Wur jäŋä ci gua̱a̱dɛ cɛ thuɔ̱. Wur jäŋä ci gua̱a̱dɛ cɛ thuɔ̱. Baba welcome ni duany cäŋ. Baba jiɔni jɛ welcome home. Baba jiɔni duany welcome home. Kɛ kɛn la la̱r naath. Kɛ kɛn la la̱r naath ɣöö yɛn. Cuarɛ, cuarɛ ti kɔn lat kɔn kä media liɛŋ na kɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mi bi raar bi̱i̱ kɛ bi yɛ bɛ lar i̱ ciɛ nyiŋu kɛnɛ ciɛ nyiŋu ji̱ raar mɛ ci duɔth kärɔa. Cɛ ɣɔw bapɛ nyaadi̱t yet, nyaadi̱t thurual. Kamɛ ɣɔk raar. Yɛn gaat di nääc diaal da̱ŋ diɔ̱k tɔ kɔn te wanɛ ma kɛ nyimɔrun i̱ nyabiɛl. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ nyaadi̱t yet, nyaadi̱t thurual kamɛ ɣɔk raar naakɛ. Ɛ kä mi̱th, mi̱eth ɛ duany. Lakɛ cɛ wä kɛ pi̱w, ɛ nyaadi̱t thurual, ɛ nyaadi̱t yet, ɛ nyaadi̱t tet. Nyamɛ muɔth lɔc. Ɛ jɛn ben ŋa̱r a lar ni celebration. Ma kui̱ luɛ bɛ leny duun 1991. Ala wä nɛmɛ bɛ leni duun 1991 ma kuay lueth yɛn ɛ wur mi cal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk. Kɛ dholi ja̱a̱ni tui̱ni ɛ wänä kä Nyarwɛŋ, ɛ wänä kä nɛy tin kɔn kual cɔl ɣɔl, nɛy diaal tin la̱ŋkɛ. Ala wä nɛmɛ bɛ leni duun 1991. Ɛ walɛ ci Nyaadi̱t Yiet cɛ rɛ nyɔk kɛ mät, cɛ rɛ nyɔk kɛ mät näärɛ. Kä kɛ nɛy tëë kɔn kac lɔrɛ lar ɛ kɛn kɛ 1991. Mun ni ɣöö kɛn mi ciakä nyɔk kɛ nɛn ca rɛ nyɔk kɛ ben kɛɛl inɛ. Cɛ thiɛr yɛ Bor ba dɔny. Bor ba dɔny. Ba raar kɛ lä tɛth kä lɔc kä Kuoth Nhial kɛ cɛ unity Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ nyɔk kɛ loc jɔw kɛ min tiam Nuɔ̱ɔ̱ri wän a thiɛr unity kä. Kɛ ca kärɛ däär ɛn tämɛ jɛn puɔ̱nydɛ ca kac ca ŋa̱c kä ca min tekɛ wur jäŋ ca ŋi̱i̱c kɛn. Ci Nyaadi̱t Yiet cop, Nyaadi̱t Thurual. Nyiman wuni. So yɛn ciɛ mari diaal ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ ba ben welcome ni Nyaadi̱t Yiet, Nyaadi̱t Thurual. Nyiman wuni nyam wäth ni duany gɛ kä ba bɛ welcome ni jɛ home. Kä jiök ɛ nɛy diaal ɛn kɔn te mun lual. Ɛn ɣöö mi tɛɛkɛ ya̱a̱n mi gɔaa mi ci la̱th luaak. Käm ni ɛ raar kä jɛn käm ni ɛ duany. Näk ni duany, näk ni ɛ yaŋ ɛmɔ. Ci nyaagɛ kä cɛ ben kɛ ɣöö jɛn cɛ liŋ ɛ ɣöö ci ja̱ŋ cɛ ciɛthdɛ cɛ pa̱t. I̱ jɛn wëë kɛ näk. Kuɛ la mi nɛn. Kuɛ la mi nɛn. Kuɛ la mi nɛn in ji̱ tiɛli diaal. Kä ji̱n ma ŋuurɛ yɛ ŋuun nyuurɛ ma ŋu mi liibi. Ji̱n ma te nyuurɛ ma te mɛ ŋu mi liibi. Cɛ dɔɔr cɛ bap kä payɛ jiɛn li̱th. Payɛ jiɛn li̱th kɛ päth bä ŋuan cɛ dɔɔr cɛ bap. Jɛ nɔn. Jɛ nɔn. Ɛ Nyaadi̱t Yiet jɛ nɔn. Ley tin di̱t. Jɛ nɔn cɛ ben. Welcome home. Nyaŋ Gɔn Wee Rial, welcome home. Tëëkɛ di̱t mi la kɛt kɛ mëëdan ciɛ ni rädä mëë ŋän gan mi duŋ ti la liɛŋä jɛ. Cɛ kulɛ ruëëc lakin mi gua̱a̱m mi tɔt ba kɛt thi̱n kɛ ɣöö gaat tin kɔn te ci jiɛɛn rɛy dhuaar ɛmɔ kɛn pua̱nykiɛn kɛ kɛn ley tëë kɔn te la gua̱nikiɛn la kɛt la lɛl kɛ ko̱r ɛ kɛn. La tɛɛr kɛ ko̱r ɛ kɛn. Bi ni kuek tëëkɛ di̱t mi la kɛt ɛ di̱t ɛmɔ mi cɛ ki̱t. La thuk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bɛ cärä kɛ mi dɔ̱diɛn. Ba kɛt ɛn tämɛ kä bä yɛ welcome kɛ jɛ yɛn gaat bi ni̱eet tin kɔn ɛ ci jiɛɛn wi̱ni mi. Tin ci ben kɛɛl wi̱ni mi kɛ nyɛ li̱th tin jäl kɛɛl kɛ ley di̱t. Ni ka̱ŋ ma känɛ. Kɔn gaat bi niee wä duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ba rɔ jiɛc ɣän diaal. Ca wee yɛ bi ni di̱i̱t jɛ mɔn bee mɔ yɛ kueer yɛ thuɔ̱k. Mɔn bee mɔ cɛ kueer yɛ thuɔ̱k. Kɛ nyɛ guɔl bi niee kɛnɛ ji̱ yɔc bi niee kɛ mi yɔ̱ŋ bi niee. Kɔn diaal a gaat bi niee wä duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ba rɔ wi̱i̱l ɣän diaal. Wec mi a kɔɔc jɛn a wec dieli ca dee la mac Banjaŋ. Wec mi a kɛ kɛ jɛn a wec dieli. Ala ɣöö duaany a di̱t yet kɛ jak ki̱i̱r kɛɛl. Ala ɣöö jɛn cɛ rɔ da̱a̱k. Cɛ rɔ da̱a̱k Nuɔr Bil. Cɛ rɔ da̱a̱k Nuɔr Bil. Ci unity luny jaw. Ci unity diɛn luny jaw ciɛ nyan Nuɔr. Wä dee haleluya. Ciɛ mi ci rɔ dee kulɛ kɛ ciɛ yɛ. Pick up, pick up, pick up. Nuɔr Bil. So jɛn ɛmɔ mi bek kɛ ŋa̱raar yɛn ciɛ maari diaal, maari diaal te gulgulä ka bɛ wäthkun nhial. Ɛn ram mi te gulgulä ka bɛ wi̱cɛ ka bɛ nhial. Ka bɛ wäthkun nhial kɛ ɣöö min ca rɔ nyɔk kɛ ma mat kɛ rɔ̱diɛn thilɛ mi bikɛ tiam. Min ca rɔ̱diɛn nyɔk kɛ ma mat kɛ rɔ̱diɛn thilɛ mi bikɛ tiam. Ci nuäär ɛn walɛ cɛ ram min dääkɛ kɛ mi̱eth. Jɛn puɔ̱nydɛ cɛ moc kɛ puɔ̱i. La kɛn na guiy ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn ɛ ti la luaŋ kɛ ko̱w ca kɛ luäŋ kɛ ko̱w. Jɛn ca jɛ luäŋ kɛ mi kɔakɛ jɛ. Ca jɛ luäŋ kɛ ko̱w ɛ duɔ̱ɔ̱p malä mëëdan ɛ ca lat ɛ jɛn ɛ guɔ̱ɔ̱rkɛ. Cɛ cop guäth rɛn te mɛ nyaat diet diet cɛ ɣɔw cɛ bap. Ni mëë ca liŋ ɛ kɛn ɛ ɣöö ca näräkiɛn ti cikɛ nyiŋ ɛ na kä Pajut. Ikä ca na juɔc ɛ kɛn kä wa̱a̱t ikä ca kän kɛ riɛk kɛ ɣöö ca kä thuk. Kɛn pua̱nykiɛn cäŋ ci duɔ̱n ram kɛl ŋuɔ̱t ɛ still. Ŋuɔ̱t ɛ still, ŋuɔ̱t ɛ ja̱ŋ cɛ bi niɛn. Kɛ kui̱ kä mi ci ɣän jɛn ɛ bɛ kɛ ŋa̱raar kä jiɔ nɛy tin kɔn rɛy lɔkä. Lɛpɛ dho̱rkun, lɛpɛ kä gaan nyieendi. Ce̱tkɛ mi la yɛn a lɛ ŋa̱c jɛ gua̱thin bi tekɛ diɛw thi̱n. Lɛpɛ kä kɛn dho̱r diaal. Ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn ɛ bɛ nyɔn kɛ yaŋ ɛ yaŋ nyɔn ɛ nyaadi̱t ji̱ da̱a̱ nyɔn. Mi go̱o̱r jɛ bɛ näk kɛ dɛɛ la näk ɛ. Kä mi tɛk kɛ thäk mi ci rial ɛ kä, kä mi ɛ raar kä min ci duany ɛ la̱t. Duŋ cä rɔ raar diɛn dee luäŋ kɛ mi dee woc. Kä jɛn ɛ la lätdɛ. Jɛn ɛ la lätdɛ mɛ la wiee mɛ la jiɔ na. Nɛmɛ yɔ ciɛ kɔaŋä ɛ thok dɛdä. Lakin ram mi lo̱r ya kɔŋä bɛ nɛn. Nɛmɛ yɔ ɛ thok dɛdä. Ɛ thok dɛdä ŋän kɛl kɛ ŋa̱t ɛ celebration. Yɔni Nyadir yɛn welcome home. Ɛ thok dɛdä nɛmɛ ŋän cia nɛn. Nɛmɛ yɔ ciɛ kɔaŋ. Lakin lo̱r ya kɔŋä. Nuɔr bil jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ria̱ŋ kɔŋ cɛ yɛ go̱o̱r. Ala wee jɛn la nyieeny na cɛ ma kɔŋ nuɔr la ma kɔŋ cɛ dee thia̱k. Ma kuec lueth kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juk. Kɛ supporters ni kɛn diaal guɛy ɛŋa. Kɛ ŋa̱c jɛ yɛn diaal ɛ gui̱cdä. La̱r ni yɛn la̱r wä dee duun a wee. Ce̱t mi la̱r jɛ yɛn i̱ wän wä kɔn ci nɛy ku panic. La bar kä jɛ nuɔr ba bäl gan man ba wä ni piny. Ala wä jiɔni bor. Jiɔni bor. Jiɔni bor wä yɛn. Ala nɛmɛ bɛ leni dun 1991. Cia rɔ tuɔ̱ny tuaar. Ni kä min cia nhɔk kɛ lɔcdun ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. I̱ bi nɛy ti kɔn bɛ cuɔ̱ŋ ni dhɔrun ca dhɔrun bɛ jakä fiel köör. Jɔ̱ŋ a ley. Bɛ luɔ̱ny ni kä zero. Gat ma ley ni ɛ a ku yuɛt. Gat bɛ kiɛr cɛ yuɛt. Ala kumɛ dan nɛmɛ ciɛ kumɛ yɔ̱ŋ kɔaani. Nyadir yɛn Nyadir Thurual. Congo, Uganda, Rwanda, cɛ juɔr yɛ. Darfur, Blue Nile, cɛ juɔr yɛ. Nuba, China, Angalna, cɛ juɔr yɛ. Yɛn a ciöt ciɛn bɛ Nuɔr kɛ ŋuan. Yi Kiir Yɔŋ a tiɛl yɛ yuɛɛt. Yi Kiir yuɛɛt. Kiir jɛ yuɛɛt. Yi Kiir Yɔŋ a tiɛl yɛ yuɛɛt. Kua cia, kua cia. Yɛn ɛ ri kur bärɔw ɔ tɔ̱ mi cia cia ni jɛ wä wee thin a wee. Kua cia. Wa kɛ yɛn Nuɛr weu. Ci ri̱th maal i̱ cäw ni ɣöö lo̱o̱ nuɔ̱ɔ̱r kɛ cop wec kä mëë go̱o̱r mun kä rɔ kɔm ɛ dieu a kɔŋ mɛ jiɛ mɔ rac. Kɔŋ mi rac, kɔŋ mi rac. A tiɛl yɛ yuɛɛt. Ci Kiir yuɛɛt. Bendit ɛ ci yuɛɛt. Jiɛ kɔm a duɔ. Jiɛ kɔm a duɔ. Bä ti wee dun wi̱i̱ ja̱a̱ŋ naŋ yuni min. Kui̱ nuɔ̱ɔ̱r tiɛɛl. Mi yak a maran diaal yak a la̱r gaw bä ti wee duet wi̱i̱ ja̱a̱ŋ naŋ yoni mi̱eth kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä tiɛɛl. Tiɛɛl gaw ta̱a̱ yɛn ka da̱k thraay ga̱a̱ bɛ thɛɛl kɛ yɛn. Cuɔlɛ jɛ ɛn ɛ jupɛ mëë bä ti wee duet wi̱i̱ ja̱a̱ŋ naŋ yoni mi̱eth kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä tiɛɛl. Ɛ kui̱ rɛ mɛ a wɛlɛn nɛ ki muɔ̱ny. Bi diaal duŋ bä ti wee duet wi̱i̱ ja̱a̱ŋ naŋ yoni mi̱eth kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä tiɛɛl. Kam nuɔ̱ɔ̱rä ɛn ɛ dɛŋ ka. Ca gɔ̱a̱r piny ɛ dɔ̱ŋ mɛn bi rɔɔdɛ ben ba tim bä ti wee duet wi̱i̱ ja̱a̱ŋ naŋ yoni mi̱eth kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä tiɛɛl. Mi a mɛn kuɛn li̱em ɛ nɛ dan dee kɛ pa̱a̱r wur pen kɛ ɣöö kɛnɛ kɔn a piɛm nɔ kɛnɛ kɔn ma bɛ naŋ pa̱a̱r ni. Kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä tiɛɛl ŋäc ja̱a̱ŋ tiɛɛl. Ja̱a̱ŋ cikɛ yuɛt. Bakɛ kɛ lo̱c lo̱o̱ny. Cikɛ yuɛt. Bendit ɛ ci yuɛt. Nuɔr power. Ca mi biran ga thony mɛn mar. Ruac köör ɛ gat nya yak ɛ ba yä. Handɛ diɛn kam kä to̱r bo̱o̱r ɔ. Tëë yi̱ diw bä ti wee duet wi̱i̱ ja̱a̱ŋ naŋ yuni mi̱eth kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä tiɛɛl. Ci ja̱a̱ŋ köör nya gaŋ ɛ luec ti män kä ji̱ liey bä ti wee duet wi̱i̱ ja̱a̱ŋ naŋ yuni mi̱eth kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä tiɛɛl. Mëë yia jɛ loc nhial bol te cuɔl yɛ te di. Kä ji̱ kɔaar thi̱n fä yikɛ pɛl ɛ däm ɛ ko̱r ɔ lɛr yɛn cip kuɛɛr fä tur. Jiɛ ya mɛ a raarɛk. Jiɛ ya mɛ a raarɛk. Jiɛ ni a jia. Kɛy ni ji̱. Nuɔr bil cɛ kɛy jɛ cɛ rɛ tuar ko cɛ kɛy. Nuɔr cɛ kɛy. Jiɛ ya mɛ thor. Ka ji̱ thor. Ni jɛ wä gɔr yikɛ yɛ kɛ ji̱ ŋa̱n ci ram ti thor. Gɔaa lɔŋ ɛ la wä ŋän bä rɔɔdä ga̱raar bänä ŋän raar kɛ wä ŋän ba nyaat di nääy. Ni duaany a dit yet ba bɛ welcome. Yɛn i̱ diaal kɔn pay ben. Ɛ bul mi kual ŋän Larɛ ni Kuoth Nhial tɛth lɔaac kɛ ɣöö ci unity Nuäärä cɛ luny jɔw. Nyamɛ ca näk kɛ päth bäŋuan. Min cɛ liŋ a go̱o̱ŋ in gaat näärä kɛ kɛn ka i̱ ci wur jäŋä cɛ ciɛthdɛ cɛ pa̱t. I̱ cɛ yɛ moc kɛn in da̱ŋ bärɔw. Cɛ wath cɛ ri̱t ley. Cɛ ɣɔw baba tämɛ jɛn cɛ com muɔ̱ɔ̱n lual. Baba lar i̱ yɛ lär kɛ ɣöö jɛn ciɛ mɛ ba tɛ̱̈ɛ̱̈. Gua̱th diaal in kɔn in guɛc kɛ kɛn in guɛc jɛn puɔ̱nydɛ i̱ tɛɛkɛ mɛ ba lɛl ɛ kɛn. Jɛn ca kä ga̱. Nuäär power cɛ luny jɔw. Nuäär bil, Nuäär power cɛ luny jɔw. Ci Nuäär waŋdɛ kɔ pay lɛp. Jɛn lar yɛn ɛmɔ lɛ wä jɛn thilɛ mi tekɛ diɛw. Thilɛ mi tekɛ diɛw. Nya diet yɛn nya diet rual. Ni man wuni. Nya gɛ kani rual. Nya diet yɛn cɛ cop. Cɛ cop, cɛ cop rol näärä kɛ. Kuɛ cia wee. Yio̱w kɛ ja̱a̱ŋ ca wee nyandɛ wä biakɛ. Cuɔpɛ, cuɔpɛ mun lual biakɛ. Biakɛ. Biakɛ kɛ nɛɛkun kɛ jɛn ko̱run ɛ ci yuɛt biakɛ. Buɔ̱nydan ɛ ci yuɛt. Buɔ̱ny di̱t ɛ ci yuɛt. Ala wä ram mi ŋuɔ̱n nyuur an tämɛ ala wä ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä ji̱n ku ŋot kɔɔr ja̱a̱n ɛmɛ ku la ŋa. Ji̱ ram mi ku ja̱a̱n kɛɛl kɛ kɛ. Ku wä ni ko̱r kɛ kɛ kɛɛl ku la ŋa. Nuɔ̱ɔ̱r, nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl, nuɔ̱ɔ̱r power, nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl, nuɔ̱ɔ̱r unity. Nya di̱t yɛ cɛ cop. Lar ni nya di̱t yɛ tɛth lɔaac la wä ɣän bä rɔɔdä ga̱r raar. Bä rɔɔdä ga̱r raar. Ɛ kɔk i̱ yɔ ciɛ kɔak. Ɛ kɔk i̱ yɛ pay amath ciɛ kɔaŋ a ca bi wee mer, ca bi wee nyandɔ tɛlɛ ni ti la lɛ kɛ kɔaŋ duŋ cuɔt kɛ kɔaŋ ciɛ kɛ ŋuɔt in ja̱a̱ŋ ciɛ rɔ thɛlɛ mi kä Jubɛ. Thɛlɛ kɔaŋ mi math i̱ yɔ math ni kɔk jiɔ ni nya di̱t yɛ welcome. Kä ŋän ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛnɔŋ kɛ min ci duany ɛ lat kɛ duany duŋ nyam mi dɔ̱diɛn, ci duŋ rat dɔ̱diɛn. Cɛ ɣɔw mɔ cɛ dee baba walɛ. Lakin cɛ nɛy diaal kɔn la ji̱ tiɛɛl tin da̱k kɛ ɣɔw kä social media. Ji̱ tiɛɛl diaal cɛ kɛ moc kɛ puɔ̱c today. Mëë la la̱rä jɛ na ɣöö yɛn cuarɛ la ruac jɛ cieŋa kɛnɛ cieŋa. Tɔ̱ rɔ̱ te piny ni ŋa̱ckɛ luɔ̱nikiɛn. Kɛn diaal nɛy tin diaal kɔn ŋa̱ckɛ luɔ̱nikiɛn. Ŋa̱ckɛ jɛ nɛy diaal jɛ la yɛn a nɛn kä dho̱l nan cual kɛ wä kuny. A jɛn i̱ ji̱n mi ci nuɔ̱ɔ̱r kɛɛl ciɛ nyɔn ŋäcnɛ ti riɛk. Jɛ mɔnɛ nya diet rual nya diet yet pay jiɛn li̱th lia̱a̱n di̱t in cɛ te thi̱n. Cɛ lo̱n ni li̱eŋdɛ ɣöö ɛ tɛkɛ mi la nyɔt kä näärɛ ciɛ marɛ. Victory. Victory. Ɛ duundun. Ɛ duundun. Ɛ duundun. Bä rɔɔdä ga̱raar. Bä rɔɔdä ga̱raar. Kiir ci yuɛt, bä di̱t ɛ ci yuɛt. Bä ja̱a̱n ɛ ci yuɛt. Kumɛ da ci kumɛ kɔn. Ci Kiir yuɛt. Congo, Uganda, Rwanda. Cɛ juɔr yɛ. Darfur, Blue Nile, cɛ juɔr yɛ. Nuba, China, Angalna, cɛ juɔr yɛ. Yɛn a cɔl jiɛn bɛ nuɔr kɛ. Kiir, Kiir, bä ja̱a̱n ci yuɛt. Bä jiɛn ja̱a̱n ci yuɛt. Kumɛ da nɛmɛ ciɛ kumɛ kɔani. Bä ji̱ da ci yuɛt, bä ja̱a̱n cɛ yuɛt. Ci Kiir yuɛt. Bä ji̱ ci yuɛt. Riw ca go̱o̱r däär. Ca go̱o̱r däär gat nya go̱o̱r nya. Cɛ man wi̱i̱ rɛy wɛɛr ram. Ci ji̱ lueec. Gɔaa lɔ̱ŋ yɛn ciɛ maari diaal kuɔ malä te kɛɛl kɛ yɛ pi̱th kä yɛn diaal a yɛn diaal puɔthɛ. Nyaadi̱t yiet nɛy diaal kɔn ci jal rɛy dɔaar jäl kɛ thi̱n kuiy diaal ca kɛ yath ɛ kɛn. Ciöm diaal ca yɛ tɛm ɛ kɛn kɛ wä te yɛ rɛy wurä. Buɔ̱tkun diaal bi kuääri Kuoth bɛ kɛ puɔ. Kä yɛn Lɔw Nuäär diaal kamɛ ɣɔ̱kun raar muɔcɛ rɔ kɛ thääk nyaadi̱t yiet a näk. A nyuɔ̱n a ŋäc wa ɛ den näk ɛ nyaadi̱t yiet ɛ kɛ bulɛ nyaadi̱t thurual kamɛ jɛ lɛpɛ jɛ duel nyaadi̱t thurual a lät mä go̱o̱rɛ. Nyaadi̱t yiet a lät mä go̱o̱rɛ nyiman wuni. So thank you so much wec gua̱a̱r baŋ ŋa̱ raar kä jiɔni yɛ nɛy te nan diaal. Ɛ wee jɛn ca wä thaarɛ. Bɛ leni du 1991 Bor canɛ kɛ läŋ a ci duŋ wecdiɛn thuɔ̱c ciëmɛ te kɛ kɛn nyar wɛŋ ti kɔn la innocent people ti kɔn te dup. Nɛy ti kɔn tɛm ŋa̱c kɛ kɛn tin ca rɔ thop kä gar mi ci yuɛt. Wur mi ci yuɛt. Gar mi ci yuɛt, ci yuɛt, ci yuɛt. Ca kä jiö jɛ man kɛ tɔ̱nɛ nɛ kɛn diaal ca rɔ tin bɛ la guamani. Jiök kɛ yɛ yɛn wuɔc rɔ ni dup ca lo̱k kɛn la wä la kɛn la rɔ bi nyieny na. Ɛ ki̱t kɛ bikɛ bi nyieny na koc jɛn ca rɔ wä ruɔl. Tin ti yɛn kɔn ca wä lɛ thilɛ mac kälɛ kɔn thilɛ kɔn kɛ kɔn nyuan kɛ kɔn thilɛ kɔn duɔr yɛn dɔ̱mac thilɛ kɔn dɔ̱mac cäŋɛ ni ŋu thilɛ yɛ kɛ kɔn. Cäŋɛ ni duɔr thilɛ yɛ kɛ kɔn nöök kɛ kɔn ɛ ti ca. Ɛ kɛ bee ba kɔn bɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛn ŋa̱l ɛ ben. Riek Machar yɛn la jiök na nɛnɛ. Hey! Ka bä rɔ cuɔ̱ŋ mi la luee ji̱ käny ɛlɔ̱ŋ. Jɛ mɔ nya yɛ aŋu ya mi gɔaa lat kɛnɛ. Ja du jɛ kuäär ma la ja kä thi̱ji̱n. Ca ku nɛn ɛ kɛn a ku nɛn i̱ gɔaa. Ca ku nɛn ɛ kɛn ɛ ŋa bi nɔ a ku lɛ lueek. Mi cɛ rɔ ku nyɔk tuŋ bɛ leny i̱ du 1991. Thilɛ dɛl kä thilɛ jiath Jɔŋley. Ɛ cɛ lɔ ti̱i̱ ɛ te ni nɛm ni. Ciɛ rɔ ku tuɔny tuaar. Jɛ man ɛ duany ɛn däman bee tɔ. Jɛ man ɛ duany ɛn däman bee wä bikɛ cop gua̱a̱ŋ wäkɛ thi̱n. Victoria ɛ duundun. Victoria ɛ duundiɛn ŋän yɛ man wuni. Ŋän ɛmɛ cɛ dee mɛrɛ yɔ̱ŋ kɔŋä kɔŋ wecda nɛmɛ ciɛ wec yɔ̱ŋ kɔni. Kuäär a ciɛ kuäär mi yɔ̱ŋ kɔŋä. Kɔn la nɛ tɛɛr ɛ ko̱r thar ko̱r. Wecda kɔn nɛ ri cɔal kɛ Nuäär ba̱a̱y. Jinubä Sudan jɛn puɔ̱nydɛ ca ka̱m kɔn. Victoria ɛ duundan. Ŋän bä rɔɔdä ga̱r raadä guɔ tɛɛr lɔc pen ɛŋä cia. A kuɔth marä te kɛɛl kɛ duany kɛ kä. Nyaadi̱t yɛn nyaadi̱t rual. Kä ji̱ tiɛl diaal kua wä duel wiaa tɔ̱ɔ̱yɛ. Nyuan diaal ala ran ruac ni dhɔr kɛ. Ji̱ tiɛl diaal kua wä duel wiaa tɔ̱ɔ̱yɛ ca yɛ moc kɛ ya ca kä cia pel. Te la kueth kä social media. I̱ ciɛ ŋa kɛn i̱ ciɛ ŋa jɛ mɔn. Ciɛ wä ciöt ni ruɔl gua̱a̱ŋ ki̱i̱r. Ciɛ wä ciöt ni ciɛ nyɛ liɛth. Jɛ mɛn ci läŋ ku cop ni wän. Ci yöt ben jɛ mɛn a ɣaa yöt ŋän mɛ kua̱r a lo̱k kä ɣaa yöt ji̱ la̱r nɛmɛ ji̱n a yöt ɛmɛ tɛm mi lo̱k kä ji̱. Mi lo̱k ŋäc yɛ. Lo̱k jɛ ciɛ ba̱ny rɛy mi naan a ken yɛ kɔn jɔl kɔn ŋa̱c jɛ ciɛ la. Lo̱k jɛ kuɔ jɛn mi wa nɛ kɛn wä tɔ̱ŋ dɔ̱ŋ dee lɛ wä lɔar gaa lɔ lɛ lakin thilɛ mac kälɛ biak wä nyɔk kam däär. Cɛ cop bäm puɔ̱nydɛ. Hey! Ayo. Wecda kɔn gaat di nɔy gɛɛkä. Wecda. Ala ɣöö jɛn a lar yɛn ɛmɔ. Ram a tëë gul gul a bäk raar bia raar cɛ wä thaar ɛn ko̱r. Nyieny nɛ kɛ. Nyieny nɛ kɛ wur jäŋ ŋa mi ci yuet. Canɛ kä canɛ nyieny kɛ kä kɛnɛ deydɛ. Nɛ ana puɔl naŋ ala ɣöö jɛn cɛ ku lanɛ kɛ lɛpdɛ ko̱ jɛn. Nyuɔ̱th kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛ kɔn ji̱ malä ci puɔl naŋ lanɛ kɛ lɛpdɛ. Ji̱ wä bo̱r wanɛ kɛ la kɛ ɣöö jɛn. Ca gaarkun bi lɛ wä block min ca gɔ̱a̱r piny kä history diɛ. I̱ wa ba nuɔ̱r cuɔth nuɔ̱r diɛ luɔ̱ŋ cuɔth ram mi ca kɛ kuoth ni. Ciɛ ma nuɔ̱r cɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Nuɔ̱r ɛ nyuɔ̱n cɛ mi tɛɛ jɛ. Jɛ nɔn. Thank you so much, wek gua̱a̱r ŋänä. Banɛ jiɛn walɛ. Bye. Nyaadi̱t yɛn nyuɔ̱r kɛ mal. Welcome home.